Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн кыыс сайын биэрии Надеждаҕа ыалдьыттыы кэллэ. Надежда Ноговицына бу даачаны үс сылыннара өттүгэр ылбытыҥ дии. Аха. Үтүө күнүнэн. Ол туһунан биһиэхэ кэпсээ эрэ, бэйэҥ туһунан билиһиннэр. Аха. Мин аатым Надежда Ноговицына диэммин. Икки оҕолоохпун, кэргэннээхпин. Оҕолорум улаханым кыыс, 24 саастаах, уже үөрэҕин бүтэрэн архитектор, блин, үлэлии хамсыы сылдьар. Уолум 15 саастаах, ахсыс кылааһы бүтэрдэ. Вот. Улахан оҕолор эбит. Мин олох эдэр хаһаайка. Надежда, бу даачаны эһиги соторутааҕыта ылбыккыт, атыыласпыккыт. Аха, биһиги оттон ити пандемия диэххэ дуу. Оттон дьигинэн оҕолорум уруккаттан баҕараллар этэ. Больше всего уолбут. Тоҕо биһи чааһынай дьиэбит суоҕуй дии дии өрүү тохтуур этэ. Ону биһи хайда эрэ приоритет иин курдук туруоруммат этибит. Хайдах эрэ чэ, оттон сааһырдахпытына, эгин онтуйбут оказывается түргэн баайдык кэлэр эбит. Вот, онно уоллаана уолбут хайда эрэ туохтаанча эмискэччи баҕайытык хубу учаастакка хайда эрэ маннык бэйэтэ хайда эрэ волшебный баайын диэххэ сөп туу хайдах туу бэйэм бэйэм именно көрөөт сразу олох таптаабытым кэргэним буоллаачы хайыыбыты ылабыт ылбаппыт диэн курдук сылдьыбыппыт бастаан онтон били кыһын ыллахпыт дьэ ол ыларбыт хаҕаны буоллаа вообще манна барыта олох пустыня курдук этэ туох да суох этэ дьиэри турар этэ уонна манна сарай курдук этэ маннык олох заброшенный барыта ким даҕаны олорбот ким да олорбот электричествота да суох этэ бу садово-огороднический этэ буоллаа дьэ аны буоллаҕына тохтооппут Чотто кэллибит бастакы хылбыт буоллаҕына биһиэхэ били экспериментальный били билбэт буоллахпыт туох баарын Ону дьэ барыта ууллан, хайаан, бадараан, там көҕөрөн, иҥиннэн киирэн барда. Хубу мастар олох кып-кылгас этилэр, хубу хатыҥнар маннык как будто специально курдук бу маннык тоҕо эрэ күүлэ курдуктаах этэ һэ. Ол хайдах хайдаҕай ону кэргэним ылбыта даҕаны хубу сарай курдугун ылан барытын сностаам истэ буттүн. Манна били ааннаах ыйын тыбыллаажы. Вообще страшный не то гараж, не то сарай, не то баня. То эрэ непонятное это. Аха, ону киирэҥҥит олох Аха, уюттаан истибит диэххэ онно билиҥҥээҥҥи дьиэрэ оҥоро сылдьабыт бу хаҥа быйыл потолоктуу сылдьабыт краскалыахтаахпыт хадэр это пока черновой соҕус конечно били былыргы мастан иин оҥоһуллубут ону били облагораживайдаан арый краскалаатын барытын үчүгэй соҕус өҥнөөх буоллун диэн краскалаан хата кэргэним үчүгэй баайтык били сөбүлэһэн саҥа тыын биэрдиҥ да бу кыра дьиэҕэ оҥорон иһэр Даже хубу туоҕу көрдөххө бу скамейка дии. Бу скамейка буоллахха көрдөххө туохтан оҥоһуллубут курдугуй? Орон Орон түбэтэ бу. Детская орон те. Аха, оҕорону оны ылаҥын краскалаан кэбистиҥ да? Отто бу маны ылан кэргэним бэйэтин оҥорбута. Аха. Детская орон этэ, онтуйбутун ылан переделкалаан мен хартыынка көрдөрбүтүм киниэхэ Pinterest помощь диэбит курдук. Ону ол хартыынка көрдөрөөппүн кытары чэһэп конструкция баар, мас баар, оҥордум диэтэ да бэйэтэ ылан сваркалаан истэ, оҥороом истэ. Онно наһаа үчүгэй скамейка буолбут. Онно дьэ бу урукку ыскаабы көрөбүн дии. Бу маны эмиэ бэйэҥ краскалаатыҥ. Наһаа, бу буоллаҕына эмиэ ол же көһөн кэлбит сылбытыгар, правда, командировка сылдьабын сөп, маайга өрүү командировка барабын. Онно баран бараммын олох маннык туох эрэ били дьиэни бэйэтин хайда эрэ туохтуур уйуттуур тыын биэрэр туох эрэ маннык баар буолуохтаах значимый дии санааммын прямо стало Москваттан олороммун манта Юлааттан булан бу объявлениенан былыргы скабы булаҥҥын дии мантан буолла барахсан конечно олох вообще таһадьа турбут эбит сөп олох хатачча хатан хаалбыт игиннээбит Ону уже хаһыс таһылым буолла, просто реставрациялыы хатыы-хатыы даже бу ручкаларын оҥоро иликпит, өстүөкүлэтин туруора иликпит диэбит курдук. Дьэ тугу эрэ наһаа үчүгэй токуйдуурум буолуо дии. Оны бу маннык баран истэххэ бу кухнятын зонатын били Прованс стиль курдук диэбэт да. Бу манан үчүгэй баайдык бу сабыыннан хабан кэбиспиккин. Ону туох да көстүбэт. Бу Уоту бу маннык хайы бу уоту киэһэ буоллаҕына лампочкалары холбоотоххо наһаа үчүгэй буолуохтаах. Киэһэ оҕолоргун кытта манна олороҕун. Аха, киэһэ то оҕолорбун эрэ кытары буолбата дьиэ кэргэммит улахан. Мин ийэм өттүнэн аймахтарым бары манна бааллар, табаарыстарбыт да элбэхтэр, бары манна кэлэммит чыыс табары үчүгэй баайтык олорооччубут, шашлыктааччыбыт, түүнү быһа кэпсэтээччибит, уоппутун барытын холбоон иһэбит. Просто ырдыы түһэр. Надежда, эн ханта сылдьаҕын? Бэйэм Мэҥэ Хаҥаласпын. Аха. Аха, Майаттан төрүттээхпин. А так эбээм, эһээм Павловскайдар. Ол иһин в основном били Павловскайга улааттаҕым дии. Но то оскуолабын иин бүтэрбит сирим Майа буолар. Аха. Олос соседтар эбиппит. Наһаа үчүгэйдик барытын токкуйдаабыккын. Бу декорун, киэргэли, ниҥин барытын бэйэҥ оҥороҕун да? Бэйэм, аха. Бу даже бу лампаны кытары бэйэбит оҥорбуппут. Кыыспынаан иккиэн. Бу эмиэ урукку ыскаап Аха, урукку полка. Да, бу хаһаайыттартан элбэх баай маннык былыргы былыргы һээки хаалбыт этэ. Ону бырахпаккабыт тугу эрэ реставрациялаан, тугу эрэ хаҥардаан диэбит курдук. Аха, чэ баран көрүөххэ эрэ. Даачаҥ тиэргэн. Даже бу лоппостор кытары кинилэр киэннэрэ. Ээ, бу диэ. Аныры кыры лоппос. Ата бу? Бу буллаҕына мин кимим саҥаһым ийэтэ оҥорор этэ. Аха, бу баара хэминэмнэ. Кини баайталаан ийэбэр биэрбитэ, онтон биир устуука бэйэбэр баара. Онтон ийэм бу миэхэ онтон биэртэлээбитэ. Эйиэхэ даачаҕар ровно барсар диэн. Наачугати. Онон тугу даҕаны уруккуну быраҕымаҥ, барытын харыстыы дьиҥ уонна иккис тыын биэрэҥҥит. Өссө үчүгэйдик туруораҕыт өрүддүбэт да. Дьэ бу диэки баран истэхпитинэ биһи наһаа үчүгэй оҕуруоту көрөбүт һэ. Мин бу олох омук иһигэр көрөр оҕуруотум курдук. Бу көрүҥ эрэ барыта хайдах кырааскаламмытын, Бу өс манан киирэбит. Аха, бу манан киирэбит, бу бүтэлик эбит. Аха, бу бүтэлик. Манна буоллаҕына то бу учаастак туһунан кэпсээдэххэ били туохчи бабушка олоройун хадьыуппыһалаах. Манна барыта оҕуруот этэ. Барыта ынырык улахан теплицалар деген этэ. Онно олох просто ынырык элбэх грядка этэ. Ону буору ним били ыраатта быһалаах олордубатахтара хайаабатахтара ол иһин били грядката буордара им барыта хоччото хуох буолан хаалбыт этэ. Ол бастакы сыл биһиги Моркуоп иһин олордо хатааппыт табыллыбатаҕа. Аа, үүммэтэҕэ Үүммэтэҕэ. Буора били былыргы буолан. Ол сыл провальный, ну, имеется в виду провальный, потому что били оҕуруот өттүн чэ улаханнык хайаабатахпыт, сиппэтэхпит, чэ оҕурсуну тухтаабыппыт сиппиппит, потому что кэргэним бэйэтэ били ол былыргы да теплица буоллар буорун барытын мэһийэн, буорун барытын. Ол онно наһаа үчүгэй олох кэргэним барыта көмөлөһөн иһэр. Ай, наһаа үчүгэй дии. Вот, онтон буллаҕына билбиппит көрбүппүт диэн ынырык барыта зелено, ынырык элбэх насаждение, ынырык элбэх мас, арааһа арааһа. Даже бу кэннибитигэр турар ынырык улахан черемуха һэ. Бу буоллаҕына анараа ол Старопокровский тракынан айаннаан истэххэ бу черемуха как будто оберег курдук маны просто бүөлээн турар. Сабан турар. Сабан турар, бүөлээн турар. Дьиэҕитин оччону ким да тугу да көрбөт ол өттүттэн диye. Бу аҕыйах күнүнэн олох мах-маҕан сибэккиилээх бу. Мах-маҕан ынырык кыраһыабай уп-улахан буолуоҕа. Наһаа үчүгэй. Единственное, чем манна суоҕум диэн рябина уонна яблоня, сирень. Дьэ бэйэҥ ото олордуҥ буолла дьэ кыра-кыралаан. Баҕарабын. Бу манна туох былаанны дьаҕатай аллара өттүгэр плитка иҥин уураар гынаҕат диye. Аха, бу буоллаҕына эмиэ били бадараан этэ уллаа диэнна. Ото чэ туура кыныахха наада уонна сирэ оннук куһаҕан этэ. Глина оннук маннык чэ. Ону ыла бу кыһыл буорум куппута кэргэним. Барыта полностью маннык кыһыл песогунан Бу участокка Кильдямский, аха. Бу аҥаара буоллаҕына барбекюшный буолуохтаах. Быйыл эмиэ да ситэрэбин диир. Кэтэһэ сылдьабын. Онтон теплицабын буоллаҕына бу участокпын кэргэним сыл аайы били туохха бултуу барар. Любой эр киһитэ, аха эр киһитэ, по-моему, били булт диэн баран муннукка таабыттар дии. Ону мин кэргэним ити ровно били оскуолаҕа үлэлиир буолан, туохтуур ровно бу маайга бүтэллэр. И ол бүтээттэрин кытары кини олох баарын бартын хомунар, онно олох бултуу бараалар. 2-3 неделяҕа. Ону ол барын иннинэ бартын оҥордохо биирдэ араҕан диибин. Вот, онон ол Бу бу хааса чоно бу маны барытын оҥордо да. Бу грядкаларбын им барытын быйыл оҥоттордум. Чэ бу оҕуруоккар киирэн иһэргэр маннык наһаа үчүгэй бу зона оҥорбуккун дии. Мин ханаабар манна туох эрэ уһун үүнээйини олордорум буолла. Ипомея дуу? Ипомея. Оттон мин били билбитим диэн ипомея буоллаҕа дии. Дьигинэн фасоль эмиэ олордуом дии санаабытым. Ону фасолум быйыл таххыбата тоҕо эрэ. Ол иһин буоллаҕына чэй ипомеялаатым. Ипомеям наһаа үчүгэйдик үүннэ. Бу манна били күннээх сиргэ турар буолан олох барытын маннык күп-күөх буолуохтаах. Сабан кэбиһэр диэ. Да. Уонна бу түгэр иһидьээти киирэн көрдөххө эмиэ бу сетка барыта эмиэ күп-күөх буолуохтаах. Били икки зонаны араарар сир буллаҕа дии. Биирэ барбекю зона, биирэ буоллаҕына зона участка огород диэбит курдук. Бу буоллаҕына декоративный тыквалар. Ол тыкваны хиэбэххин, ол эрээри көрүҥэ наһаа үчүгэй диэн били күһүн Иҥин араас ярмаркаларга, оскуолаҕа, десакка илдьэ барарга наһаа үчүгэй. Онон били биһиһин биир күһүнү мен наһаа кэтэһэбит, потому что барыта күп-күөх буолар, ынырык барыта олох просто олох туохтаан олорор. Күһүн наһаа красивый буолан хаалар, и мантыгайбыт өссө көҕөрөн, ол тыкваларбыт ыйанан туруохтара, и помием туруо, вообще красота буолан диэмин. Ата бу тугу олоттуҥ? Бу оллаҕына рукола. Бэйэм наһаа. руколаны хөбүлүүбүн, дьонум да хөбүлүүллэр. Ол иһин рукола олоппутум. Аха. Сиэнэр оту диэ. Сиэнэр оттор. Ото бу диэки вообще маннык именно туох диэн травы. Салатка туттар. Салатка туттар, оттор, смесь салатов, игин буолуон сөп диэн зона. Дьэ, бу манна тугу олордор былааннааххын? Манна буоллаҕына кабачок олордуохпун баҕарабын. Вот, ол онно көрөммүн Уонна хобу маннык ча коробкалары оҥортолооппут. Уонна манна именно кабачок диэн һэ. Бу буорун аллара өттүгэр бу маннык материал укпутуҥ дии. Аха, ити геотекстиль диэн. Итинник же бу текстили биһиги буоллаҕына хубу щебенканныгар укпуппут. Бу щебенкаҥ размера хаһый? Уон быһалаах. 10 диэн фракцията крупный. Тоҕо диэтэххэ били мелкай им буоллаҕына туохтуур эбиккит диэн иэн хаалар. Ону холобур бу буор түспүтчи. Ону ыла киһи маннык гынан кэбистэҕинэ быыһыгар киирэн хаалар. Көстүбэт. И көстүбэт буолан хаалар. Ото кыра буоллаҕына буорбут, сыыс отугин тахсыбыт буоллаҕына. А так буонныгар эмиэ геотекстиллаах, ол үрдүнэн били эмиэ песоктаах, то есть били уже буорбут, сыыспыт уже Сыыс от тахсыбат оннук аха. Чэ укроп туохтааппыт олоппуппут, манна моркуоп олоппуппут ийэбинээн выходнойдар. Буорун хайдах оҥордуҥ? Буорун буоллаҕына оттон туох торфа, Хара буор? Хара буор, песоктаах. Уонна буоллаҕына быйыл немножко опилкалаата дии кэргэним. Буоргун дии. Буорбутун аха. Бу мин манна наһаа астына көрбүтүм дии. Бу буоллаҕына туох чи эмиэ YouTube уонна Instagram муодата диэбит курдук. Туох диэн Интернет ситимтэн ылбыт идея дии. Ким Акинина туоҕа идеята Наһаа үчүгэй кини буллаҕына туохтаах били ынырык элбэх эмиэ били ландшафтнай идеялар игин биэртэлиир. Ону игин көрөммүн игиннээн диэбит курдук уонна ааспыкка буоллаа бу помидордары тыыласпытым арба. Бэйэм буоллаҕына свекия ладно. Свекия дьэ эн туоххар марафоҥҥар кыттаммын маарын перебилась. Эн марафоҥҥар кыттан наһаа элбэх туох иэйии бөҕөтүн ыллым, наһаа элбэх билии бөҕөтүн ыллым, потому что били хаһан даҕаны оҕуруот иһин олоппотох киһи буоллаам дии. Огород өссө хайда эрэ туох оҕуспун. Маннык пока куттана саныыбын. Һэ, ол иһин били мамам көмөлөһөр. Ийэм буоллаҕына ол били сиэмэлэри биэрдэҕинэ или бэйэтэ рассадалаабытын онтон олордуохтаахпын, перец биэриэхтээх, бу кабачок биэриэхтээх диэбит курдук. Онтон бу аха помидору буллаҕына, чэ что-то необычное должно быть дии санаабытым бастакы сылыгар. Ол иһин кимтэн Татьянаттан сама Эриэккэс коллекционнай суортары ыллыҥ дии. Онно манна наһаа үчүгүйдүк сурутталаан кэбиспиккин дии. Тундра, истинная Гавайский ананас иҥин диэн да. Бу хороҕун хатаан туохтаабатаҕым өйдөөбөтөҕүм. Но оттон Татьянаттан ыйыппыт киһи. Наһаа үчүгэй. Уонна бу манна өссө били киэргэтэр курдук хибеккиилэри. Сибэккибин аха. Ханнык хибеккиилэри бу кашполар колордоҕо? Туох петуния инди ханаабытым һэ. Онтон билим буоллаҕына дихондра дуу диханы Билим маннык Наһаа уһуур үчүгэйдик аһаа маннык үүнэн түһүө буллаҕа дии. Көрдөрүөхпүт дихондраны хайдах Хорошо. Дьэ уонна бу баран истэхпитинэ биһиги эмиэ үчүгэй идеяны көрөбүт. Хаһаайкалар көрөн кэбиһиҥ. Боростой краска мискэлэрин Надежда ылан краскалаан кэбиһэр эбит. Чана бу оҕуруотун кытта олох барыта биир композиция буолар эбит. Бу серай өҥнөөх красканан эн теплицаҕын эрэ буолбакка, бу гирээдэлэргин эрэ буолбакка сарайгын уонна дьиэҕин эмиэ краскалаабыт эбиккин дии. Барытын биир маннык туох цветовой гамманы тутуһа сатыыбын. Оччоҕуна били уже эстетично кыраһыабайдык көстөр, ландшафтнай хайда эрэ маннык туохтаах курдук, линиялаах курдук буолар. Аха, ол иһин ылан. Ото бу баларбын буоллаҕына пока ыксал курдук оҥортолообутум. Хэп дьигинэн маннык барытын маннык гыныахпын баҕарбытым. Бу туох материалы? Бу буоллаҕына туох дьиэ? Бечевка простой. Бечевканы клейди клейди. Ону клейди клейдиигин мээнэ таһааран Бу былырыын оҥорбутум. Быйыл буолла баларбын эмиэ оҥортолуохтаах этим, ону иттэн телевидение кэлэр диэни истээт краскалаан испитим. Кыыс оҕото түргэн эбиккин. Оны буратаанын эми бэйэҥ баайар эбиккин да? Да, буратааны буллаана тол Людмилаҕа биэрэммитим. Аха, манна буллаана гладиолуспутун олоппутум, эйиин кытары. Наһаа Эмиэ быйыл эмиэ туохха мастер класскар эмиэ марафоҥҥар баарбын. Потому что били наһаа үчүгэй идеялардаах, наһаа үчүгэй сүбэлэрдээх иһин буллаҕын дии. Онтуйан буллаҕына били былырыыҥҥы туоҕум хабыллан хаалбыта. Кыргыттарым бааллар кынан баран туоҕум инструкциям суох. Ону били бэйэбэр идьэ хаалар курдук гына быйыл эппитин дии. Быйылгынан бүтэр уонна туохтар хаалаллар. Видеолар барыта хаалаллар, инструкциялар хаалаллар диэбитин иһин атыылаһаммын бэйэбэр туох курдук көмөлөһөөччү курдук оҥостаһадьабын. Бу наһаа үчүгэй зона дии. Мин эмиэ улахан баҕа санаалаахпын тиэргэммэр маннык үлэлиир зона оҥостуохпун баарабын. Барыта биир сиргэ сылдьарын курдук. Ону бу өйдөөн көрбүппэр бу тигэр массыына атахтара эбитти. Швейная машина атахтара. Ону бу эмиэ бу тиэргэнтэн Да, булан бу ылан тиэргэнтэн ылан булан ылан диэбит курдук аха. Урукку зингер иҥин диэбит курдук. Оннук быһалаах. Но оттон мин көрдөхпүнэ туох быһалаах больше били большой улахан сыахтар игиннэр киэннэр быһалаах тиһаныыбын зингер киэнэ били обычно хуруктаайым болар дии. Наһаа үчүгэй дии. Оны же манна кэлэҕин. Дьэ кэлэбин, манна хасыарда таххабын. Просто олох били уже күн бөҕөтө буола. Хасыарда турабын, суунабын, тараанабын, чэйбин иһэбин, манна кэлэбин. Хэлээппэлээхпин, хэлээппэбин кэтэбин. Дьэрэ көрдөрөр үчүгэй хэлээппэлээ. Вот, наһаа смешной гномик хэлээппэтэ диэн ааттыыллар. Мама үлэлии сылдьар дииллэр. Аха, мантыйбын кэттим эрэ миигин улаханнык ким да таарыйбат тыыппат. Наһаа үчүгэй эбит дибэт. Онно өссө маннык заколкалаахпын сибэккилээх. Баттахпын туттарааччы, маннык сумочкалаахпын, мантыйбын маннык илинэ үһэбин. Манна өссө в идеале хочу кресло, кентукки-образие тутуох туу, что-то такое. Манна просто алан хороҕор били чэй иҥ куттан иһэр или морс маннык туохтаах аҕалан олорон иһэр курдук гына төттөрү таары сүүрэкэлээбэт сир буоларын гына. Наһаа үчүгэй дьэ. Музыкабын холбоом иһэбин. Уонна ламы дьэ своими делами олох занимаюсь. Ким да миин улаханнык тыппат, тыытыа хуохтаах диэбит курдук. Дьэ бу диэки теплицэбитин көрүөххэ дибэт да. Көрүөххэ. Ата биир секрети көрдөрүөҕэ. Да. Надежда. Дьэ манна дьэдьэннэргин олордубут эбиккин. Ханнык суортуй? Бу буоллаҕына үс ханнык эрэ туох туох диэххэ ремонтаднай туохтар хөп, выведенный сорттар Надеждаттан атыыласпытым Нан Flowers. Эти кыргыттар буламмын олох просто наһаа үчүгэй аха. Хака эригэр фермердер бааллар эбит. Саман, Эн, Людмила, олох Татьяна, Надежда, олох бары мне в помощь. Хуруйдум эрэ үчүгэй баайтык туохтахан иһэллэр. Эппиэттэһэн, үчүгэй баайтык көмөлөһөн, хайаан иһэллэр. Көр бу лилияны мин наһаа эмиэ астына көрдүм. Махровай лилия дибит да. Бу былырыыҥҥыттан иккиһин сибэккилээтэ. Да, иккилиин иккистээн сибэккилии турар. Былырыын кыыһым хабаайбатын кэнниттэн кыыһым кэргэнин күтүөтүн буллаа дьи аймахтар бэлэхтээбиттэрэ. Аны бу буоллаҕына туоҕун хортуоскаты дэн холодильникка кистээбитиҥ да? Просто ламын кистээн кэбиспитим. Маннык ылан үөһэ өттүн быһан бараммын барыта куруор диэри кэтэспитим. Уонна ол луковицатын ылан мээнэ кистээн кэбистэҕим. Уонна бу дьэ хайын хаҕаланыытыгар хибэккиилээтэ. Ону чуть, оказывается, попозже надо было эбит. Где-то апрель ортотугар и может быть таһаарыахтаах эбиппин. Ону мин ыксаан били киһи кыһын кэннэ туохтуур дии. Ыксыгын онно Сайыны сайыны ыксатаҕын аһаа. Ол иһин Дьэ, бу теплицаҕа киирдэхпитинэ биһиги эмиэ сөҕөбүт, һэ. Тоҕо диэтэххинэ манна наһаа олус диэн кыраһыабай. Адары киһи киирэн сынньанар сирин курдук ти. Үлэлиир сир курдук буолбаттаах. Да, аан бастаан чэ бу теплицаны оҥорорун хаҕан эмиэ кэргэним били ыксыксы оҥорбута. Эмиэ чэ бултуу бараары иккис сылыгар этэһэ. Аха, иккис сылыгар онно туохтаабыта. Эмиэ Чэ түп-түргэнник оҥороот табаарыһын кытары баран хаалбыта. Онно били остуолум дьигинэн манна турбута үһү. Манна этэ рабочай зонам бастаан манна этэ. Ону ыламмын чэ бу оҕуруотум диэн бу эрэ буоллаҕа дии. Анараа диэки тугум да суох этэ. Хибикким да суох этэ. Били оҕурсулаахпын уонна пииристээхпин, онно өссөйдөөбүппүн чэ туох эрэ баар быһылаах этэ. Вот. Онтон манна мин оҕурсу эрэ олордобун. Аха, бу бэҕэһээ буквально уолум кэлэн күппүтэ. Ылан барытын буккуйбута. Дьэ бу өрөбүллэргэ оҕурсугун олордоҕун. Ханнык сорт төһө Ой, мин буоллаҕына стелланы наһаа астынабын. Били инньэтэ игинэ туга да суох буолан дии. Көрүҥҥүтү дьэ бу хайдах курдук эустомана Надежда үүннэрбитин. Бары олох салдаак курдук тэбис тэҥнэр, наһаа кэрэлэр. Молодец. Махтал. Наһаа үчүгэй устум. Быйыл бастакытын олоттум ээ. Уонна сразу таҕыста диэмин оло үөрүүм баһаам. Сиэмэтэ? Сиэмэтэ этэбэппин ээ. Партнер. Партнер, нет, туох этэ? Да, партнер эбит. Партнерскай. Петунияларың эмиэ олус диэн кэрэлэр, наһаа үчүгэй күммүттэр. Бу буквально аҕыйах күннээҕи талан бардым баһаам испитим сибэккилээбит аҕан этэ. Наһаа үчүгэй. Ити деточката турар эмиэ иһин улаата хатаабыт. Черенок. Ага, ити итийбит аҕа дии теплица. Колиустарын? Полюстары маны уже мен хаста даҕаны уже дьоҥҥо биэртэлээтим, оҕо бөҕөтүн. Бу маннык быспыт эбиккин дии, элиһин бу кытыытынан хойдон тахсыбыт. Хойдон элбээн иһэр диэбит курдук. Наһаа үчүгэй сибэккиилэр, лобелияларыҥ иҥин олус диэн кэлэллэр. Уонна бу манан теплицаҥ бүппэт эбитти. А бүппэт. Аһаа дьэрэ, баран көрүөххэ эрэ кэннигэр туох баарын. Бу манна бу теплицам кэннигэр хаһаайыстыбаннай чаастаахпын. Пока, конечно, кэргэним ылан турар основнойун. Но манна буллаҕына мин именно кашполарбы нин уурар хирим. Именно садово-огородническай. Бу кэннигэр эмиэ бу Pinterest туоҕа диэххэ ситиме. Бу маннык туох интернет ситимиттэн маннык идея ыллыгыт ити. Да, идея ылан эмиэ итинник туохтары. Наһаа үчүгэй идея дии. Наһаа үчүгэй. Мин ити кыраабылым, лопата мен просто Ылан просто ылан маннык саайаам иһэҕин, манна буоллаҕына именно грабли тураллар. Ол анараатах больше мужской туохтар игин лапаахылар игин анараа диэки тураллар. Дьэ уонна бу манна хотору кэминэн барыта кашполарыҥ буолаллар уонна сибэкки оҕуруот олордор маллар кэлэллэр. Уонна чэ бу краска таккааччы. Мин буллаана манна хороҕор олорон эрэ мин тугу эрэ чэ Я Надежда дихондра хайдах олордору туһунан кэпсээри кыммытыҥ дии. Бу дихондра туһунан кэпсээтэххэ тохсунньу ыйтан олордубутуҥ болуо дии. Аха. Кыргыттар олордоллорун көрбүтүм сөп. Эмиэ марафому кыргыттара. Наһаа интэриэһинэй, били маннык туох эрэ лианообразный тугу эрэ баҕарбытым дьигинэн. Или маннык свисающий туох эрэ былырыын били туохпар тиийбэтэҕэ. Уопсайынан Бу маннык уһуна буоллаана биир метр курдук уһуур, хоп хойуу буолар, олус диэн киэргэтэр. Бу дихондраны кытта атын сибэккини кашпоҕа эмиэ композициялаан, дьүрүлээн олордуохха сөп. Элиһин хибэкки ылар буоллаххытына, бу маннык дихондра рассадатын иин көрдөххүтүнэ кыргыттар ылаарыҥ. Тоҕо диэн наһаа киэргэтэр. Бу манна арай ыйаан кэбистэхпитинэ, Итиннэ билигин бу маннык барыта салыбыраан, олох уппуһун баттах курдук түһэрдибэт да. Бу буоргар туох куттук? Вермикулит. Вермикулит куттум, бэйэтэ буорум ныргы үчүгэй питательный, онно буллаҕына предварительно фитоспориннаабытым обязательно. Бу маҕаһыҥҥа тыллыыр пакеттаах буор да? Ага, пакеттаах простой для цветов. Диэн үтүө улахан буор. Ага. Уонна эн үөрэппитин курдук диэбит да, ой, маннык. Атын лаппаахым чаныраатах эбит. Ничего. Мен ыламмын бастаан туохтуубут чи. Хоруйан заполняйдыыбыт. Секретный методын олох ыныр үчүгэйдик үлэлиир эбит диэхпин баҕарабын. Эрдэттэн бэлэмнээбэтэхпит. Ничего. Маны немножко кутарым буолуо, потому что, били, бэйэтэ сам по себе туох оҕус Та дихондра наһаа элбэх иһити миэстэни хөбүлээбэт маннык чөкөҕө мин аачу дикүүннэр. Дьэ, уонна бу маннык көрүҥ эрэ. Секретный метод. Аа, бу маннык таһынан иһинэн наһаа куппакка буору ылан олордон кэбистибит. Бүттэ. Уонна буоллаҕына өссө бу дихондра туоҕа диэн өссө маннык эбии секреттаах диэххэ сөп. Дэрэ? Эмиэ туохтан интернеттэн көрбүтүм дуу, хантан эрэ, не помню. Чтобы, били, маннык уйсига өссө биирин кына, өссө хойуу буоларын курдук кына. Оказывается, маннык кына эрэйиппит. Ылан буоругар? Аха, буоругар маннык баттаан. Силис таттаран. Аха, силис таттаран, элбээтиннэрэн. Аха, маннык. Чэ, примерно кына да. Дьэ, чоҕоно били кини баттахтара өссө уһаан. Өссө элбээн, аха, уһаан. Уонна маны ылан сибиэһэйдии уу кутан кэбиһиэхтээххин. Уубун бэлэмнээбэтэхпин. Уонна өссө бу маннык туохтуугун, шпилькалыыгын. Бу предварительно бэлэмнээбитим. Бэйэҥ бэлэмнээбитиҥ дии. Аха. Уоллаана били цветочный. Аха, проволока. Аха, проволока. Ону ылан маннык кылгас гына кусачкалыы быһа-быһаҕын. Маннык оҥостоҕун. Уонна ылан хобу били силистэрэ таххан хаалыахтарын сөп. Тыал үрдүө иннээдэ барыта түһэн кэлиэ да. Ол ылаҥын просто бу маннык Үчүгэй эбит. Ити билигин хайыммыт хаҥа хаҕаланан эрэр тыала күстээх баайа дибит да. Аны петунияларбытын даҕаны маннык барбулуоханнан иҥнэриэхпитин сөп кыргыттар. Көрөн кэбиһиҥ эрэ Надежда хайдах простойдук аҕыйах сиринэн диэбит курдук буквально маннык иилэн мини лайфхак маннык үөһэ Бүттэ. Все. Наһаа үчүгэй биэрии буолла, Надежда. Наһаа элбэх сүбэни эттиҥ, идея бөҕөтүн киллэрдиҥ. Хаҥа хаҕалыыр хаһаайкаларга дьибэт наһаа үчүгэй. Мин эмиэ бэйэм манна иэйии бөҕөтө буоллум. Улаханнык диэн эйиэхэ махтаныам этэ. Чэ, уонна аныгыскы көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.